Hringnun hi hlim zet le nuam zet ih hman hi ka tum ve ṭheu. Ka hmailam pan dingin keimahte cahnak ka tuah awk caan a tam. Thazaang pe aw ih ka harsatnak pawl ka tikcu caan liam zo ih ka nun ih harsatnak a thlengmi pawl hngilh tum caan tampi ka nei ṭheu. Asinain ka nun ah hin hngilh thei lomi ka nei. Cumi cu ziang a si ti len, hi leilung tlun ih voikhat hman ka hmuh sal nawn lo dingmi thihnak ruangih mual in rak liamsan zotu pawl kha an si. In duhdawttu pawl kha tuini ah hin ziangti vekin tikcu caan hmang ve hai kei maw? An umnak ah teh khin ziangti vekin hlimnak rak tep ve hai kei maw ti vek ka ruah tikah leitlun hi ka hrangah hin umnak a tlak lo zia ka thei fiang ṭheu. Milai pakhat ka si vekin tumtahnak, beiseinak, khuakhannak, duhthu ka van sam tik ih in hlimter ṭheutu thil pawl tla hi thungaite cun ziang hman lo men an si. Tuini ih hlimnak ka tonmi tla hi mual in liamsan zotu, in duhdawttu, ka duhdawtmi pawl khan tong ve hai sehla, ziangtin tak hlimpi ve hai kei maw ti vek ih ka ruah caan. Thluasuah ka donmi pawl, hi vek thil pawl tla hi hmu ve in thei ve hai sehla, ziangtlukin hlim ve hai kei maw ti vek ih ka ruah tikah, tuisun ni ih thluasuah ka donmi le ka dinhmun pawl tla hi man nei lo zet vek ih ka ruah caan a tam. Hringnun hi a hman dan thiam tum rero khal sehla, hman thiam ngaingai a theih lomi, kan tonmi le kan hmuhmi, kan tepmi ih zir ih hoiher aw rero thil men an si zia pawl hi ka nun ah hin a takin a lang ṭheu. A hleice in mi in an sim ka theih dahmi cu kumpi kum a liam vivo ding ih mual in liamsan zotu, in duhdawttu, kan duhdawt zet ṭheumi kan nu le kan pa, kan suahpi u le nau pawl kha pawl kan ngainak, kan duhdawtnak le an zun tuar ih kan kun kut cuahco ṭheunak pawl tla kha a hlo vivo mai an rak ti ṭheu. Asinain keimah ahcun cuvek a si lo. Ni tinten voikhat hman anmah hngilh dah lo hi an thuhla ka ruat ringring ih ruangah hin ka hrangah hin kumpi kum a hong liam a si khal len ka lungthin sungah hin mual in liamsan zotu pawl kha hngilh ni an um thei cuang lo. Ngai ni a bang lo ih in duhdawtnak le kan zawn in ruattu an sinak pawl, kan duhdawtmi an sinak le an hmailam thu kan ruahsak venak ih ruangih ka lungtur hi keel aw takte in ka lung a tur thei ngaingai cuang lo. Hngilh ni an um thei lo, lungawi caan ah siseh, ninghan riahsiat bik caan khalah va sisehla, annih pawl kha hngilh ni an um thei lo. Tuvek tikcu le caan, kumpi kum a hong her aw danglam ding tikcu le caan ah te hin ziangtin takin caan hmang ve hai kei maw? Asilole ziang hman thei nawn lo hin maw? Thihnak thlanmual, leithuah thip sungah khan maw si an um men ding? Cutivek ih thu ka ruah caan ah hin milai kan nunnak hi a mak lo zia, khatlam zawng ih van ruah ah cu milai kan nunnak ih a man khun zia pawl in theihtertu thil ah an cang ṭheu. Ka duh zawng ka ei caan, ka duh zawng ih thil ka tuah caan, ka hlim caan, ka hnih caan, hivek tikcu le caan ah hin mual in liamsan zotu pawl kha hlim ve hai sehla, ei in in ve hai sehla, ziangtluk ah an hrangah leitlun hi a nuam ve ding timi ka ruah tikah anmah tel lo ngai ih damsung hringnun hman hi ziangtik hmanah a famkim thei nawn lo ding timi hi ka thei fiang sal ṭheu. Leidam sung hringnun hi mitthli tlaknak, ninghan riahsiatnak, umhar lunglennak, beidonnak, rualdawnnak a ṭha zawngin von ruat sehla, leidam sung hringnun hi cu kan thih hnu hrang ih timtuah awknak tikcu caan tawite thil vek men khi a rak si ṭheu. Cuih ruangah tuikum kum 2024 a liam dingmi hin kan nun ah thil pakhatkhat te tal danglamnak a liampi ih kum 2025 a ra her suak dingmi hrangah timtuahnak thar thawn tumtuahnak thar, nun danglam awknak, nun thleng awknak thil pakhatkhat te tal a thlenpi lo a si ahcun kan nun hi hiti vek ringring ih von hmang ding hi cun a pamhmai tuk ti caan hi ka nei ṭheu. Cumi rual ih ka thinlung sung ih rong lang ṭheumi cu milai kan nun ah hin hngilh thei lomi kan nei ṭheu. Cu pawl cu in duhdawttu, thihnak thlanmual in rak liamsan zotu pawl kha an si.